Ceci lagi nggak enak badan, terus batuknya tuh buruk, sekarang lagi diuap. Enak kan Ci? Enak kata dia. Buat teman-teman yang lagi batuk terus habis itu ada reaknya, bisa diuap kayak gini di rumah. Ini nggak sakit kok, ini tuh enak banget. Dia mengencerkan dah yang ada di dalam tuh ke tenggorokan, terus dia